Voy a decirte adiós, pero no llores. Nos separa la mano del destino que ha cavado una sima en el camino que debimos andar juntos los dos. Debemos desunirnos en silencio. Yo disculpable soy y tú inocente. Pero un hondo pesar nubla mi frente y antes de que sufras mi desgracia, adiós. ¿Lo ves? El cielo nos negó la dicha. ¿Qué le hicimos al cielo? Nada. Ni tú, mujer sensible y adorada, ni yo que siempre infortunado fui. Mas nos espera obedecer esfuerza, su voluntad terrible y poderosa. Yo arrastraré una vida dolorosa, que él me condene y que te salve a ti. Ninguna queja amarga de tu labio desgarre ya mi pecho dolorido. Ten piedad de mí. Mucho he sufrido y para más no tengo corazón. Tú lo sabes muy bien. Antes de amarte era tranquilo y apacible y tierno. Mas después que te amé, torné en infierno el inmenso volcán de mi pasión. Cual te he amado, mujer, no hubo en el mundo un sacrificio que por ti no hiciera. Un lazo que por ti no destruyera. Todo a tus plantas deposité. Te consagré las horas de mis noches, los pensamientos de mis negros días. Y hasta olvidé qué más querías. Por ti olvidé mi dicha, mi ambición, hasta mi fe. Nada te pido en cambio, ni el recuerdo de mis pasados y hórridos dolores, ni un suspiro siquiera, ni que me llores, que todo es vano para amarnos ya. Enjuguemos los ojos y callemos, y démonos sin llanto en esta vida nuestra postrer y triste despedida, que es nuestra hora de perdón quizá. Abrázame y no llores. Sé orgullosa y sufre con valor tu desventura. Apuremos el cáliz de amargura sin miedo, sin vacilar los dos. Que cubra nuestra historia negro olvido. No te entristezcas. Mira en lontananza. Hay una luz siquiera de esperanza. La lumbre del osario. Tan solo para decir adiós.